Chini gana gani o imo hai borok kabang ma tongo jeno jeng sisi siniya. Omo hai borok bo tongo jeni bagai jeng waisapano bwkhao chaya bo wan soksa gya chaya bo kuno samung khaije ya brong ni bagai. Still borok jono naislew. Still borok chini bagai buini bwskango chaya sao. Omo hai ni kaisa na reason. Omo kheno bo nung hai ongna musugo nini jagao sogina musugo kintu ongmuya ong tongkha. Mainly to hingsa no samung tango. Inke always na je no chaya sao without any reason chaya sao inke wan sok din bonislepa kusugo tongo nini level bonislepa kusugo tongo oboni bagai bon nung suk jora sogui mania o hinya diba sialsa angur matanya hinke angur fol tok hantei omtei haino bon nung suk jora sogui maya nini kanda bai kanda miliri choli maya o choli maya ni bagai sibo nono bini level otana bagai chikon khlaine bo kisa bini self satisfaction ni bagai nini bagai chaya saka mane bo bai nung barabar ongoi thangka omte hai wan sogi si bo nije ni bagai si omo khlaio bo nije ni self satisfaction ni bagai si omo hai kuno borok nini life o tongkha hinke ba nung omo hai khna ka hinke o borok nini bagai chaya sao ba o borok nono chikon khaina nayo hinke that time wan sok di je ang o borok ni slepa kisa level o kusuk tongo oboni bagai bo angsuk jora soguk payani bagai bo ano bo boni level o khiklai kok masao naile bo angbai gothok maya ongoi thango simple kok omosi